Programa kombate hoax lori naroman ba suku no fó atensaun ba rádiu komunidade sira. Hirak ne'e sei sai legadu di'ak tebes iha mandatu MAPKOMS hosi KOMS nian. Diretór Departamentu Komunikasaun Sosiál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Marcelino Ximenes Magno, informa asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, sesta-feira ne'e, loron 16 fulan Juñu tinan 2023, iha nia knaar fatin Caicoli, Dili. Tuir nia hatene, durante mandatu MAPKOMS hosi KOMS, tinan 5 nia laran konsege hala'o programa balun ne'ebé di'ak tebes hanesan programa kombate hoax, fó naroman ba suku, no hala'o vizita ba rádiu komunidade sira iha baze, hodi rona fali komunidade sira-nia informasaun, perspetiva no opiniaun. Barak, buat barak sira husu hela, husi SEKOMS ho MAPKOMS, primeiru sira ida be inisiativa ida hanesan kombate hoax ne'e buat di'ak ida, ne'e ba sosiedade ne'e buat di'ak, iha mundu tomak ema tenta ba kombate hoax, iha ita mós iha inisiativa ne'e, iha, o ke nia problema mak ne'e, hanesan SEKOMS hanesan mesak de'it, ladún iha persepsaun másimu husi komunidade. Iha duni husi ajénsia internasionál balu, hamutuk ho Indonézia sira halo mós atividade ne'e, maibé seidauk másimu. Maibé hanesan inisiativa ida ne'e buat di'ak ida. Rua, iha mós buat ida ke sira fó atensaun ba rádiu komunidade sira. Ne'e ha'u hanoin buat di'ak tebes, ho ida naroman ba suku ne'e buat ida ke di'ak. Ita lori duni, sira programa sira ba to'o iha baze, iha baze ne'ebá. Komunidade bele hato'o fila fali sira-nia informasaun, sira-nia perspetiva, sira-nia opiniaun, lori mai fali leten ne'e buat di'ak. Maske nune'e, eis-jornalista ne'e mós rekoñese programa balun mós falla hanesan tranzisaun média konvensionál ba média dijitál. Buat, mas mezmu hanesan ne'e, ita mós nota iha buat balu ke falla. Ezemplu, situasaun agora ne'e, buat ke ladún di'ak ba média sira, situasaun média agora ne'e, sira labele mesak hamriik iha tranzisaun ida husi média konvensionál ba média dijitál ne'e. Nah, nu'udar ema akadémiku no mós eis-jornalista ida, ha'u, ami uluk ne'e hanoin tebes katak Estadu ne'e tenke intervein, hodi fó apoiu mós ba média sira. Maibé ida-ne'e la akontese, mas ne'e la'ós sala SEKOMS ka MAPKOMS nian, mas ne'e tanba de'it Prezidente Repúblika mak veto tiha dekretu-lei ida-ne'e. Ne'ebé ita espera katak inisiativa ne'e bele kontinua fila fali ba iha governasaun foun mai. I ita espera katak bele ajuda média mós dezenvolve. Se husik média rasik mak atu buka, atu média sira konvensionál, se husik sira mesak de'it mak atu buka sira-nia moris, ha'u hanoin susar uitoan. Ha'u hanoin Estadu iha obrigasaun atu bele mós envolve iha asuntu ida-ne'e. Ha'u sempre ko'alia beibeik, por ezemplu, se Estadu bele fó subsídiu ba igreja, no Estadu la intervein iha igreja, asuntu igreja nian, nusá mak Estadu labele fó mós apoiu, subsídiu ba iha média, sein intervensaun husi Estadu nian ba iha média sira. Nah, ha'u hanoin ida-ne'e ba oin, mezmu uluk Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia prepara ona ida-ne'e, maibé komu hetan tiha beta, espera katak iha oin mai ne'e, iha inisiativa ne'e bele la'o fila tan. Akadémiku ne'e husu governu foun mai tenke kontinua programa fó formasaun ba jornalista sira, tanba jornalista tenke aprende barak, maski sai ona jornalista senior, hodi investe nafatin kualidade iha rai-laran. Reportajen Selviana Kaet, Paula Taide, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.